Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сареи сколлегацәеи ҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аилатәара мҩаԥысит. Иааизакны 22 зҵаара ирыхәаԥшит. Аԥсны аиҳабыра русбарҭақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡареи рбиуџьети шьақәдырӷәӷәеит. Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа ркоординациатә хеилак аҿгьы имҩаԥысит даҽа еилатәарак. Уи иазкын акоррупциа ԥырҟәҟәаареи амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәреи. Ашықәс ҿыц аламҭалаз адукатцәа рпалата хҩык адукатцәа адипломқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранаршьеит. Ԥхынҷкәын мза 28 рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аилатәара мҩаԥысит. Амшхәаԥштә хадаҿы иқәгылан 16 зҵаара. Иара убасгьы иҟан иназыцҵоу амшхәаԥштәгьы. Иааизакны 22 зҵаара ирыхәаԥшит. Аԥсны аиҳабыра русбарҭақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡареи рбиуџьети шьақәдырӷәӷәеит. Аилатәара алагамҭазы ишьақәырӷәӷәан акадртә зҵаара. Анаукаҭҵааратә центр «Аԥсуа енциклопедиа» адиректорс дҟаҵоуп аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра адоцент Сослан Салаҟаиа. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылаз азҵаарақәа ируакын ахеилакқәа рыбжьара хылаԥшра змоу адемографиа аҿиара 2022-тәи ашықәсазтәи хықәкылатәи апрограмма. Уи дазааҭгылеит Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба. Иҳәатәуп ари апрограмма шеиҿнакааз адемографиатәи биуџьеттәым афонд азҳара, аха аамҭак ашьҭахь иара шьақәырӷәӷәан иҳәынҭқарратәны. Руслан Аџьба иҳәеит, ахԥатәи мамзаргьы анаҩстәи ахәыҷы дзауз аҭаацәарақәа 100 000 мааҭ аԥара шрырҭо. Адемографиатә ҭагылазаашьа Аԥсны аҩнуҵҟа иманшәалоуп уҳәо иҟаӡам. Ирацәоуп апроблемақәа, раԥхьа иргыланы аԥсуа милаҭ ҳхыԥхьаӡара амаҷроуп уи зыхҟьо. Аҳәынҭқарра убри аганахьала ирацәаны аусқәа мҩаԥнагароуп. Убырҭ руак иреиуоуп абри иахьа ишәыдаҳгыло апрограмма. Ари хықәкыс иамоу аԥсуа милаҭ реизырҳароуп. Дҵасгьы иҳамоу раԥхьа иргыланы аԥсуа ҭаацәараҿы ахԥатәи ма анаҩстәи ахәыҷы дахьиз 100 000 мааҭ ацхыраара арыҭароуп. Анагӡара ҳадуп ҳара ҳминистрреи, иара убас Аџьынџьуаа атәылахь рыргьежьра ахеилак. Избанзар, ари апрограмма анагӡаразы аԥара азырбоуп убри рфонд абиуџьет аҿы. Уи уаанӡа имҩаԥаҳгаз аилатәараҿы ҳақәшаҳаҭхеит, иҳадҳкылеит, уажәы апарламент аҿы иҟоуп, урҭгьы иақәшаҳаҭхап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас аминистрцәа реилазаара адкыларазы иахәаԥшит 2022-тәи ашықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма. Абиуџьет адкылараан 100 миллионк шарбоу еиԥш иаанхар урҭ зықәхарџьхо дазааҭгылеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Эти 100 миллионов будут распределены на развитие растениеводства, закладка однолетних, многолетних насаждений и грибов в открытом и закрытом грунтах, 30 миллионов. То есть у нас соискатели выращивания грибов для реализации на местном рынке появились, поэтому мы просто сюда включили эту позицию. Дальше развитие животноводства, 10 миллионов рублей, это приобретение племенного комбинированного типа породы крупного рогатого скота. Развитие рыбной отрасли составляет 5 миллионов. Приобретение средств защиты растений и сельскохозяйственных культур от вредителей и болезней 10 миллионов. Создание и развитие производственно-технической базы, это небольшие производства, небольшие цеха по переработке, составляют 30 миллионов рублей. Приобретение запасных частей для нужд машинно-технологических станций 5 миллионов рублей. Приобретение средств малой механизации 10 миллионов. Аилатәараҿы иахәаԥшны ирыдыркылеит Аԥсны аекономика аминистрреи, Урыстәыла ааглыхреи ахәаахәҭреи рминистрреи, аекономика ацифрахь аиагареи иаку атехнологиақәа ралагалареи рзы аусеицура амеморандум апроект. Уи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган дазааҭгылеит. Данный проект вносится в соответствии с указом президента об утверждении положений подготовки международных актов Республики Абхазия, не являющихся международными договорами, и в рамках утверждённой в 20-м году программы гармонизации. Это один из пунктов этой программы. Прошу поддержать. Проект предварительно был согласован со всеми заинтересованными ведомствами. Все понимают актуальность и необходимость принятия данного решения. Аԥсни Урыстәылеи асоциалтәи аекономикатәи хырхарҭақәа рҿы еицырзеиԥшу аусқәа рынагӡаразы апрограммақәа рыплан-аграфик апроект рыдыркылеит. Все министерства, ведомства дали свои заключения по вопросу, и никаких замечаний нет, никаких замечаний нет. У нас ведётся работа, соответствующая с российской стороны, проводили видеоконференции по этим вопросам. Так что у нас вопросов нет. Сейчас кабинет министров примет, тогда мы это передадим в российскую сторону. Анаукаҭҵааратә центр «Аԥсуа енциклопедиа» адиректорс, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых акафедра адоцент Сослан Салаҟаиа дҟарҵарц азы аминистрцәа реилазаара ақәшаҳаҭхеит. И мы поддерживаем предложение о назначении директоров государственного научного учреждения «Научно-исследовательский центр Абхазская энциклопедия». Скажу о том, что ушедшим с этой должности Василием Шамоновичем Авидзба проделана большая работа и всем коллективом в этом направлении. Надеюсь, вы продолжите. Шәызлагаз аус ду инашәыгӡоит, инаугӡоит, убас ҳара ҳгәы иаанагоит. Сослан, мап укуама? Нас, арантә санааих мап скӡом. Аилатәараҿы аминистрцәа реилазаара 2012 шықәсазтәи рықәҵара номер 78 аиустициақәа рминистрра аԥҟара ашьақәырӷәӷәаразы аиҭакрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәаны аминистрра иаҭәхо ахатә емблема алагалара иақәшаҳаҭхеит. Иара убас аилатәараҿы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит 2022-тәи ашықәсазы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рныҟәгаразы шаҟа ԥара зоужьтәуи аусзуҩцәа рхыԥхьаӡареи ирызкыз азҵаарақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ԥхынҷкәынмза 31 аԥсшьара мшны ирлаҳәоуп. Ԥхынҷкәынмза 28 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы аӡбаҩцәа реизара мҩаԥысит. Уи ихы алаирхәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Атәыла аӡбаҩцәа ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны Аԥсны аӡбаҩцәа рхеилак иреиҳаӡоуи арбитражтәи аӡбаҩцәа даҽа ԥшьҩык алаҵоуп. Аӡәы аконституциатә ӡбарҭа аҟынтәи, уи иалахәыз рыҿҳәара ахьынҵәаз инамаданы. Аконституциатә ӡбарҭа аҟынтәи аӡбаҩцәа рхеилак далаҵоуп Рауль Пантиа, иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҟынтәи Маиа Кәыҵниаԥҳа, Лиа Адлеиԥҳа. Арбитражтә ӡбарҭа аҟынтәи Зураб Агәмааи Амиани Лагәуеи. Убарҭ инарҷыданы, аӡбаҩцәа рхеилак аҿы рыҿҳәара нҵәаанӡа иаанхоит Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭа аӡбаҩцәа Белла Хасаиеи Зарина Габеевеи, Гагратәи араионтә ӡбарҭа аҟынтәи Альберт Шевхужеви, арратә ӡбарҭа аӡбаҩыс Дмитри Гагулии. Аԥсны Республика аӡбаҩцәа рхеилак ахантәаҩыс далхуп Амиани Лагәуа. Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа ркоординациатә хеилак аҿгьы имҩаԥысит даҽа еилатәарак. Уи иазкын акоррупциа аԥырҟәҟәаареи амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәреи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Акоординациатә хеилак аилатәара аартуа Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, акоррупциа аҿиара анаанкыламха, амилаҭтә шәарҭадара аԥырхага шазыҟанаҵо. Хадаратәла акоррупциатә схемақәа рхы иадырхәоит амаҵурауаа. Ари аус знапы алаку рышьақәыргылара, анаҩсдара рганахьала ашьауӷатә ус ахацыркра имариоу усӡам. Убас шакәугьы, азинхьчаратә усбарҭақәа ирылдыршахьоу маҷӡам. Результаты проведённых за период с 2017 года по 2019 год обобщений по выполнению координационных мероприятий по противодействию коррупции свидетельствовали о недостаточной работе правоохранительных органов по вопросам предупреждения коррупции, в том числе по выявлению, пресечению и раскрытию преступлений коррупционных направленностей. Полномочия, установленные законодательством по вопросам борьбы с коррупцией и выполнению задач оперативно-розыскной деятельности, соответствующими органами не осуществлялись в полном объёме. Число выявленных коррупционных правонарушений за указанный период оставалось на низком уровне и не отражало реального состояния злоупотребления со стороны должностных лиц для получения материальной и иной выгоды в личных интересах и интересах третьих лиц. Иазгәаҭатәуп акоррупциа аус аганахьала 2019 шықәса рзы ацәгьоурақәа ԥшьба шышьақәыргылаз. иҳаҩсыз ашықәс азы 12, сынтәа 10. Иҳәатәуп акоррупциа аганахьала ахара здырԥхьаӡалоз фҩык рус аусӡбарҭақәа рышҟа ишынашьҭыз. Акоррупциа аҭыԥ аман ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара аус аҿгьы. Апрокуратура аусзуҩцәа ражәақәа рыла, акоррупциа аԥырҟәҟәаара аус аҿы иубарҭоуп оперативтә маҵзурақәа русеицура шыманшәалам. Уи зыхҟьо амзызқәа ируакуп акоррупциатә схемақәа знапы рылаку заа адырра рыҭара. Излацәажәоз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Акоординациатә хеилак аусура еихшьаало Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, акоррупциа аԥырҟәҟәааразы ҳаԥхьаҟа аусурақәа рырӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын мза 28 рзы Аԥсны Жәлар Реизараҿы изаамҭанытәиу аилатәара мҩаԥгахоит. Амшхәаԥшҭаҿы иқәгылоуп 24 зҵаара. Изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа ируакуп 2020-тәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьа. Ҳтәылаҿы афымца лашара аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Афымца ихшарҭақәеи афымца цәаҳәақәеи роуа ақәыӷәӷәарақәа ирыхҟьаны аиԥҟьарақәа ҟалоит. Уи аҭыԥ ақәҵаразы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара есыҽны аус руеит. Иахьатәи аамҭазы ҳреспублика афымца лашарала еиқәнаршәоит Урыстәыла, аха ҳтәылаҿы иҟоу ауадаҩрақәа уи аԥнахыртә иҟамлеит ҳәа азгәеиҭеит Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Ҭенгиз Герџьынба. Урыстәылантәи иҳауа афымца лашара зышьҭнахуам иуашәшәыроу ҳцәаҳәақәеи ҳфымца ихшарҭақәеи. Иахьа афымца лашара аҭагылазаашьа уадаҩуп, иахьа мацара акәӡам, иаҳҳәоижьҭеи крааҵуеит. Аҭагылазаашьа убри ауп, иахьа афымца лашара Урыстәылантәи иҳауа ибзианы иҳауеит, идефицитӡам. Ахархәара заҳуартә аҭагылазаашьа ҳамоуп, аха убри инамагӡаны аподстанциақәа рҿы атрансформатор амчхара ахьазымхо еихҟьаны, аҭыԥқәа рҟны арцәара ана ҳалагеит, иаҳмырцәар ԥсыхәа ҳамаӡам, иаҳмырцәар афымца лашара зынӡа ҳажәлар рҟынӡа иҳазнамго аҭагылазаашьа ҳауеит. Уажәтәи аамҭазыҳәан иҟаҵан убри аҭыԥқәа рҿы, аподстанциақәа рҿы атрансформаторқәа иҳалшоз ала, ҳамч ала, аҩныҵҟатәи амчқәа рыла иазҳархиеит атрансформатор, атрансформаторқәа наганы иқәҳаргылеит аподстанциақәа ҩба, Сухум-1, Сухум-2 ҳәа ҳзышьҭоу аҭыԥқәа рҿы, афымца ихшартә аҭыԥқәа рҿы. Аха убригьы иазхаӡом, иқәҳаргылаз убранӡа амчқәа ӷәӷәара еизҳаны иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа аҟны. Иаҳмырцәар ԥсыхәа ҳмаӡам, иаҳмырцәар ҳоборудование былуеит, ибжьысуеит, уи аҭыԥаҿ еиҭа иаарласны ишьақәыргылатәхоит, излашьақәҳаргыло зынӡа зегьы рыла ҳахиаӡам, уи аус ихьанҭоу усуп, убри азыҳәан ҳажәлар рахь аҳәара ҟаҳҵоит. Досу иара иҭыԥаҿы киловаттк иадамзаргьы иагирхар, иахьа инихуа афымца лашара, убри ҳара даара иҳахәоит. Абри иааиуа ашықәс ҿыц ибзианы ҳаԥыларц азыҳәан, алашара рыгымхарц азыҳәан, ара Амшын Еиқәа афымцамч аус зуа, урҭгьы ашықәс ҿыц иаԥылар рҭахуп, ҳажәларгьы ирыцхраар рҭахуп. Афымца лашара аурыс иҳәынҭқарра аҟынтәи иҳауа ашықәс нҵәаанӡа иҳазхаша ахәҭа ҳамоуп, инаҳхуа афымца лашара, уи анаҩсгьы, егьи ашықәс ахьгьы аицәажәарақәа инарықәыршәаны, иҳазхаша афымца лашара уахьынтә иҳауеит. Уи аганахьала, ацәаҳәақәа рганахьала арцәара ҳамаӡам, избанзар иахьа иаҳзымхо афымца лашара ҳауеит, аха аҭыԥқәа рҟны, афымца ихшартә аҭыԥқәа рҿы Баслаҭ, Епит, Сухум-1, Сухум-2, Очамчыра-2, Гәдоуҭа, Тиага, Лыхны, абарҭ аҭыԥқәа рҿы иаҳмырцәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳарак асааҭ 6-7 инаркны асааҭ 11-нӡа убри амомент аҿы иаҳмырцәар, анагрузкақәа даара амчқәа ӷәӷәара еизҳаит. Ҳажәлар рҿаԥхьа аҭамзаара ишьҭаҳҵоит, иахьынӡаҳалоу ҳамчқәа иҳамоу зегьы еизганы ҳаҿуп, абарҭ ҳажәлар лашарада инымхарц азыҳәан, аха иахьатәи иҟалаз амчқәа ӷәӷәара иахҟьаны иаҳмырцәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Иреиӷьу аоратор қәыԥш, абас ахьӡуп ашықәс ҿыц аламҭалаз адукатцәа рпалата имҩаԥнагаз апремиа. Ари есышықәса имҩаԥырго еицлаброуп, хықәкыс иамоуп аспециалистцәа қәыԥшцәа рҵарадырра аизырҳараҿы ргәы ацԥыҳәо иҟаларазы. Апремиа шьақәирӷәӷәеит зыҩаӡара ҳараку раԥхьатәи азиндырҩцәа ируаӡәку Мирон Шамба. Ари атрадициа иацырҵеит ҩыџьа иԥацәа, Тараси Сергеи Шамаа. Сынтәа адипломқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи роуит зусураҿы еиҳа иалкаахаз хҩык адукатцәа: Илона Гәымԥҳа, Елизавета Лакоба, Асҭанда Салаҟаиаԥҳа. Ҩышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит Роза Платон-иԥҳа Занҭариа напхгара зылҭо адукаттә биуро азинхьчараҿы аус зуеижьҭеи. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу аҳамҭа санаршьеит. Уи акыр иаԥсоуп сара сзыҳәан. Иҵегьы аԥхьаҟа еиӷьны аус суландаз, иҵегьы алҵшәақәа соундаз ҳәа сгәы зыҳәо сҟалеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп саԥсаны сзыԥхьаӡаз зегьы. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо финанс цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәылрыԥшь араион аҟны агәамсам кажьырҭа ҭыԥ аҟаҵара иаҿуп. Араҟа аусурақәа ирылагеижьҭеи мызки бжаки ҵуеит. Аинвестпрограмма инақәыршәаны аусурақәа хыркәшахоит 2022 шықәсазы. Уажәазы актәи аетап хыркәшоуп, уи аҭыԥ иаҵанакуеит 5 гектарк. Аныҳәақәа рышьҭахь аусурақәа ирыцҵахоит, иара убас араҟа идыргылоит ацех агәамсам аилыхразы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырби Сангәлиа 70 шықәса ихыҵит. Акультура аминистрра ахьӡала аиубилиар имшира идырныҳәалеит. Уаҟа излазгәаҭоу ала, Сырби Сангәлиа инаигӡахьеит еиуеиԥшым ароль хадақәа. Иара иҟазара ахәаԥшцәа аӡәырҩы гәахәарыла ирыдыркылоит. Сырби Сангәлиа ибаҩхатәра атәы азгәаҭоуп, иара иеиҵагылоу аҿар аӡәырҩы иԥышәа рымаидоит. Иахьатәи аамҭазы Шәарах Ԥашьлиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр аҟны сахьаркыратә напхгаҩыс аус иуеит. Уаҟа имаҷымкәа аспектакльқәа ықәиргылахьеит. Акультура аминистрра анапхгара Сырби Сангәлиа изеиӷьаршьоит агәабзиара, агәамч, ашықәсанҵара ду. Амармалташьтә ԥты анырҵәаразы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнаго апрограмма иацҵоуп Очамчыра араион аҟны. Уи инақәыршәаны, анхацәа напыла еизырго аԥты ахәа хыршәаауеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ари аметод ала аԥты анырҵәара еиҳа алҵшәа бзиақәа аанарԥшуеит. Ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа араион аҟны аԥты шрыдыркыло анхацәа заа ирыларҳәоит. Иалху амш азы дара арахь иааргоит еизыргаз ахәаҷа-маҷа. Икапанны ахә анрырҭалак анаҩсан ирбылуеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп ҳреспублика егьырҭ араионқәа рҿгьы. Иахьа абра ҳааит Очамчыра араион, абри амалташь еизыргаз анхацәа еиҳадаҳкылоит. Уи уаанӡагьы, егьырҭ ашықәсқәагьы ицон уи изы апрограмма, абри ирзаҳшәоит кьылак азы 1000 мааҭ. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа уиаҟара агха ҟарымҵаӡеит, иара ҟаӡамызт. Аха абри аҭагалан аамҭа анааи, иааит абрахь ирацәаны. Уи иааит, аха џьаргьы имцаӡеит, ара иҟан, абас ақыҭақәа, анхацәа ахьыҟаз, ашәыра ахьыҟаз аҩнқәа, урҭ зааз уажәы ԥхьаразыноуп изааз. Аӡыны ахьҭа анаҟала арахь илбааит. Аԥхын шора аҟан, ашьхақәа рҿы иҟан, убрахь аҵлақәа, ашьырақәа убра ирыман, уа иҟан. Уажәы арахь илбааит, убри ҳара абас аспециалистцәагьы ус изырԥхьаӡоит, абри иҟәшәаны, арахь иааиз иҟәшәаны, убри инурҵәар, иаҳа иамоуп алҵшәа. Убри изамоу убриоуп, ари ахәшәала ианухәшәтәуа, аҵла аан иахьақәҭәо, иақәуҭәоит ахәшә, аха уи изықәҭәо иара ԥсуеит. Агьыс иаанхаз афҩы анраҳалак иԥыруеит, ицоит наҟ. Ашықәс анҵәамҭазы есышықәса имҩаԥысуеит даҽа акциак, амилаҭтә ԥарашәаратә система «Аԥра» еиҳа абанктә хсаалага зхы иазырхәо ирызҿлымҳауп. Сынтәа акциаҿы аԥхьахә ргеит ааҩык ахархәаҩцәа. Дара зегьы рзанааҭқәа еиԥшӡам. Аиааира згаз рыбжьарагьы далкаан еиҳа активла зхы иазырхәоз. Аԥхьахә згаз зегьы рнапы иадыркит аԥстәқәа рсахьа зну агәаларшәагатә аԥара ҿырпы. Шықәсыки бжаки ҵуеит акарточка исымоуижьҭеи, даараӡа исзыманшәалахеит, усуроума, егьысама, џьара адәқьан ахьома сахьнеилакгьы, даараӡа иманшәалоуп, ирласны иушәоит, апроцент амам, акгьы амам, ианахухуагьы, уахьгьы инҭауӡогьы. Уи азын исгәаԥхеит, уи ахижьҭеи аныҟәгара саҿуп. Ауаҩы дысзасны абас, абас ҳаԥсуа банк аҟны амероприатие аан, апраздник аҟны уи иааит ҳансаҳа, хәыҷык сеигәырӷьеит саргьы, аинтересгьы скит ара, даараӡа исгәаԥхоит иахьатәи аизара иҟоу. Гәыԥсыкала исҳәо убри акоуп, ҭоуп идуӡӡаны. Угәы шьҭызхуа аҳамҭа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идикылаз аӡбамҭа инақәыршәан, ашықәс ҿыц азы ҳаҳҭнықалақь аҿы ииуа раԥхьатәи амаалықь 100 000 мааҭ аԥара изоужьхоит. Ҵыԥх акәзар, аҳамҭа рықәшәеит Ԥачлиа рҭаацәара, уаҟа диит аҵеи. Ҳтәыла анҭыҵтәи аспорт жәабжь бзиа лыдҳәалоуп Аԥснытәи ашьапылампыл асҩы Ельвира Ҭадуаԥҳа. Ҳара ҳџьынџьуаҩы ашьапылампыл абзиабаҩцәа далыркааит 2021 шықәсазы ЦСКА аҳәса ркоманда иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа. Ельвира Ҭадуаԥҳа 32% абыжьқәа лоуит. Ашықәс ҿыцызтәи агәалаҟазаара аԥҵоуп ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Гәдоуҭа ақалақьтә парк аҿы идырхиаз аԥсыӡ иахәаԥшырц инеиааирц, аныҳәатә гәалаҟазаара роурц иаҭаауеит ауааԥсыра, ҭаацәала иааиуа дубап ахәыҷқәа, аҿар ирбо, ираҳауа ргәы шьҭнахуеит, рфотоқәа ҭырхуеит. Аԥсны жәлар, Аԥсны ԥшӡа ахи аҵыхәеи, Аԥсны жәлар иқәынхоз зегьы ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Абри ашықәс ҳазҭыҵыз, цәгьа-мыцәгьак рыҟазар, иаманы ицо, ҳаԥхьаҟа ҳазҭало ашықәс агәырӷьарақәа ҟало, абзиарақәа ҟало Анцәа ҟаиҵааит. Аамҭа цәгьа адунеи зегьы зҭагылоу чымазара бааԥсы ыҟоуп, убри ҳааигәара Анцәа иааумышьҭын. Агьырахь ҳаиқәгәырӷьо, аизҳара ҳаман, абзиарақәа ҳаман Анцәа ҳҟаиҵалааит. Аԥсны жәлар шԥаҟоу ҳәа, дызмилаҭзаалакгьы, иҵаауазаалакгьы аӷьараҳәа иҟоуп ҳәа убас ҳхы иазаҳҳәо, ажәлар ираҳзырҳәо Анцәа ҳахьигӡааит. Агәабзиара агәамч ҳазегьы Анцәа иҳаҭәеишьааит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Аԥсны жәлар ҽаанбзиала, ԥшӡала ашықәс ҿыц иааиуа, ԥшӡала иахаҳго, ҳчымазара иҳамбаӡакәа ицо, ҳгәырӷьо ҳҟало, ҳаԥсҭазаара бзиахо Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа дҳахәаԥшааит. Ҽаанбзиала Анцәа ҳнеишьҭааит зегьы, агәабзиара агәамч ҳаманы, ацәгьарақәа ҟамло, абзиарақәа ҟало Анцәа иҳәааит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 29 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 2-7, ҽынла 10-15 градус иԥхароуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.